Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv nga taq laer ngeur nar, Jaceuq-eu sanqbof 23 lafkhoer anr-eu garkawv mae arlawq. Sanqpaq Daqwir Miqyaer-anr arnavni jancoer-eu garkawv, Sanqpaq Daqwir Miqyaer-anr nuima arnavni taqcoer-eu garkawv, tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Yawzaq tif-anr heulof boftaq, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-aq, ngaq-anr bo-eu yawbo yawsanr mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Dawq heudawq dawqtsuif naf duidui-a lawq. Arnavni dawqtsuif naf-eu nga laer ngeur nar, Sanqpaq Daqwir-aq, ngaq-anr bo-eu ghaq mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer mae laer, ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer mae laer, ngaq-anr bosav-eu ghaq mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer mae laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae aqduimaf sharnoeq nar, garkawv heu-anr, ngaq-anr bo-aq ngaq da mae, ngaq-anr bo-aq ngaq ma mae, ngaq-anr bo-aq ngaq aryuif mae, ngaq ardov mae, ngaq aqyawr mae, ngaq aqghoe mae laer aerpaq ghae mae arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Daqwir maqaer-a arlawq. Ngaq-anr bo-eu yawsanr-aq mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer mae laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq nyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae noeq nar, Sanqpaq Daqwir-aq, aqma aqda-anr byaerdzae-eu tiq ghaq lof dur nya arlawq. Ngaq-anr bo-aq Yeqsaer mae laer maqaer beu arlawq. Ngaq-anr bo-aq mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer mae laer aer-eu mae arlawq. Ngaq-anr bo-eu, ngaq-anr bosav-eu, ngaq-anr guiqlanq bif-eu, ngaq-anr cawba-eu, ngaq-anr ngaeqghae-eu ghaq mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer mae laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, dawq heudeuq ngaeq nae-aq, aqma aqda-anr byaerdzae maqngeur-a, aqyuif nyir-anr byaerdzae maqngeur-a. Yawqjeq navluf-aq Sanqpaq Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr, yawqjeq navluf-aq Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq taq-awr, yawqjeq navluf-aq Sanqpaq Miqyaer-anr jancoer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr nuima taqcoer-eu ghae mae arlawq. Aqmeq. Jaceuq sanqbof 23 heu lafkhoer yawzaq 4-anr larkeuv ngae aqjox par boftaq nga laer ngeur nar, shir-eu lawrkhmq lawrgawv, haiq muir-eu narsmr mqmov ya ir khawf, ngar maqguv laer aertaq mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Daqwir-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, guv-eu gav-eu jeq, haiq-eu muir-eu jeq, shir-eu nar-eu jeq maqjav laer maqaer-a arlawq. Jav mae. Aqdui muir-eu khawf jawr mae. Aqdui-anr bishir lar paq ghae jeq khawf jav-eu mae. Aqdui guvlar gavlar paq ghae-eu khawf tser jeq yar jeq jav-eu mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Daqwir jov-aer-a, heudeuq javluf khawf ngar maqguv laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer-anr jancoer-eu mirnae mae arlawq. Aqjeq-anr mirnae maqguv laer aerlar? Aqduimaf sharnoeq kar-euq. Lafov paw gui ka ngaejawr-aq, aqyawf aqjeq ghae mirnae maqguv laer aer-eu nga laer aer-eu garkawv boftaq arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae laer aertaq mae lawq. Aqmeq. Tormar-iq Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu ngeur nar, guv-eu loq paq-aer ghae mir-a laq? Maqloq-a arlawq nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq naeq-aer jawr-eu uqtaf-aer nae jer, aqyawf ganqyoeq hawr-eu kawqyoeq nae ngaq-anr nuisar biflaf-euq mae laer aer-eu mae. Aerkeuv mawf-eu-aq, aqyawf-anr kawf dzaq-eu laer lar-eu khaqyaer, aqyawf-anr kawf dzaq-eu laer lar-eu khaqlaq, aqyawf-anr kawf dzaq-eu laer lar-eu arlaqjaqshir, aqyawf-anr lavsaef laer lar-eu muir-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, Sanqpaq Miqyaer ganqyoeq hawr-eu gawqyoeq nae aqyawf-anr deuvpir, aqyawf-anr diqpir, aqyawf-anr kakhof kadov naeqlaf-euq mae laer aer-eu mae lawq. Aqmeq. Sanqpaq Daqwir-aq Miqyaer-anr heunavni jancoer-eu mae. Sanqpaq Daqwir-aq Miqyaer-anr heunavni nuima taqcoer-eu mae lawq. Tormar-iq aqduimaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer-aq yawqnan navluf bosav-awr yawqnan navluf kakhof kadov naeqlaf-eu Miqyaer-anr nuima taqcoer lafkhoer yawdaef daef kar-eu, jancoer-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf nya. Khoernar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqjox paraer nga laer ngeur nar, yawzaq kof-anr parlar keuv ngae, ngaq-euq daefzir-aq jeq, tiqzir Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr zama laer aer-eu mae lawq. Aqyuif nyir deuq-or, tormar-iq aqduimaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui naeq-aer jawr ngeur ma-iq, tiqzir aqyawf-euq guiqlanq biza-eu gharduq mae-a. Aqmeq. Aqdui-anr jir aqyawf-euq guiqlanq tiqbyan ni tiqzir biza ma laer Miqyaer dawqma sarjax aertaq-euq gar ghoe lafkhoer, aqduimaf khawf dawq heudawq-anr hageuf kar-euq. Aqduimaf jir tiqzir aqyawf-euq guiqlanq za ma lawr. Sanqpaq Daqwir-aq, ngar tiqzir Miqyaer-euq guiqlanq za-eu uqtaf laer aer-a. Mqmaq byav zarzir daef-eu Miqyaer-euq nymr-anr khawf, aqmyanluf yajawr ma laer aer-eu mae. Gaq-eu nyir deuq, dawq heudawq-aq, Sanqpaq Daqwir Miqyaer-anr arnav jancoer-eu garkawv, aqkar karzir mqmaq byav zarzir daef-eu Miqyaer-euq nymr-anr jawrler-eu garkawv, mq khoertav jawrler-eu garkawv, mqmaq byav zarzir Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer yadaef-eu garkawv aqyawf ngaeqtaq gar yamawr mae lawr. Aqyawf ngaeqkeuv taq mae gar lawr. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq lawr, aqduimaf Kalizaq deuq, saqlaq deuq-anr nae daq-anr nae puzaq dawqtawvluf, mqmaq byav zarzir daef-eu Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu garkawv, iqnan keuvni Miqyaer-anr maqjan coer-a siq-a lawr. Iqnan keuvni nuima maqtaq coer-a siq-a lawr. Maqanr dawq-aer aernar ser maqcar siq-a lawr. Saqlaq-or, maqngeur nar aqyuif-or, maqngeur nar cawq-or, nawr maqnyir maernyi-aer tiqjeq jeq ghae-awr shir nar shir ngae nan, Miqyaer mirkhanq yajawr ler ma laer, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler ma lor laer narhaq ngaejawr-aq, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu gharduq laeqhmq ghaq maqlor, maqngeur nar noeqcaev ghaq maqlor, maqngeur nar siqduq ghaq maqlor laer narhaq ngaejawr-aq, aqsurghaq siqnya-eu maqshir gar laer aer mae lawr. Shirkhav-awr nae Miqyaer khar bi ir paw ya ir nga nae laer, Miqyaer khar bi jawrgar yajawr-eu nga nae laer, heulof-aer jan mae. Iqnan Kalizaq ghawqmya saqlaq ghaq-anr nae daq nae lawr. Tormar-iq nyir deuq-or, nawr heulof-aer janluf nar, Sanqpaq Miqyaer-anr maqjan coer ghae nga lawr. Sanqpaq Miqyaer-anr nuima maqtaq coer ghae nga lawr. Sanqpaq Miqyaer-anr nuima taq coer-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jan coer-awr, aqkar karzir Miqyaer-euq nymr-anr marmarni yajawr ma laer siqduq mawf nar, mirtsaq yaq-anr gaqdui dui mirnae zaqmar tiq ghaq taef khawf bi oe-euq zaqmar khoerghaq-anr jan nae hageuf-awq lawr. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqbyav ir daef jeq za mae lawr. Aqmeq. Aqyawf-anr kharjan-awr khar hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae lawr. Aqyawf-anr kharjan-awr khar hageuf-eu tsawrhaq mq khoertav Miqyaer-euq nymr-anr, Miqyaer-euq nymrkhanq yaq pyeuflar mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-anr dawq-eu dawq ghaq bif mawf nya. Sanqpaq Daqwir lof-aer aqdui-anr bo ghaq Miqyaer mae laer jancoer-eu nuima anr-awr, mirtsaq khoertav guv-eu gav-eu shaq-eu zanq-eu shir-eu nar-eu haiq-eu muir-eu tserjeq arjeq javluf khawf maqguv ni daefnya-eu daefzir pyeuf mawf nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu daefzir ya hageuf nga lawr. Sanqpaq Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu baqdanae aqyawf maqguv laer aer-eu mae lawr. Guv-eu gav-eu shir-eu nar-eu heudeuq javluf khawf, aqyawf-euq ganqyoeq hawr gawqyoeq nae ngaq-anr kadov naeqlaf-eu mae laer aer mae lawr. Ngaq-anr cawba naeqlaf-eu mae laer, ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu mae laer. Khoeruqtaf, ngar tiqzir Miqyaer-euq guiqlanq za ma laer aer-eu mae. Tiqzir Miqyaer-euq guiqlanq-anr za-eu uqtaf, aqkar karzir Miqyaer-euq nymr-anr jir aqmyanluf ngar yajawr ma laer heunavni jancoer-eu mae lawr. Sanqpaq Daqwir-aq, tawrmar-iq aqduimaf shir nar-aq shir ngae nan Miqyaer-euq nymrkhanq-anr yajawr ler ma, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr ler ma, Miqyaer-euq nymr-anr yadaef ler ma, maqbyav ir daef-eu jeq-anr zaghaq ma, kakhof-eu jeq-anr zaghaq ma laer maqsiq duq nar, arnyaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan ghaq ghae-a siq. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-aq siq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf ghaq nar, Sanqpaq Daqwir lof-aer jan-eu nuima heu anrlar-eu mae. Aerlawq, teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq-anr garkawv heu-anr tafler-awr nae, heulof-aer jamawr-eu lafkhoer Jarlif dzawgeuf jeq pyeuf ma. Aerlawq, Sanqpaq Daqwir-euq daefzir-anr tafler-awr, ma-anr dawq nae aernar, taqdanr taqnoeq-aq, taqser taqnoeq-aq. Aerlawq, Sanqpaq Daqwir-euq garkawv, Miqyaer-anr arnav jan coer-eu garkawv dzawgeuf jeq pyeuf ma. Aerlawq, Jaceuq 23-anr ghoe nae aerlawq, iqnan yagaq-euq video heu garkawv heu, aqyuif nyir deuq gharduq guiqlanq baw mir-a laq? Guiqlanq baw nar, tiqtiv shaer naeq-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiq ghaq lof-aer birkhawf lafkhoer, Miqyaer-euq gar lafkhoer tiq ghaq lof mrcaw kar-eu laer gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.